the website. Should I check Facebook too? We're going to be on YouTube and also on Facebook, as well as here on Zoom. Yes, Facebook, we're on. Hello, friends. Oh, I see. Hey, everybody. Here. Let's see. Now I'm going to go on to Zoom, make sure we're all set for that. Thanks for sticking with us, guys. Sorry we're starting. We're just checking some technical stuff. Okay, so now YouTube. And that's the last thing I'm going to check. And then we'll start our service. Yes. Okay, we're doing great. Wow. And I just hope the sound is good on my end. It's always a challenge. But we're hoping for the best. As long as you think I sound good, that's all that matters to me. I think you sound great. You're sounding great and totally crystal clear. Everybody online, you want to give us a thumbs up? I'm going to check my Facebook. Awesome. We're off to a good start this morning. Shabbat Shalom, Cantor Dan. Boy, I'm going to add an extra morning blessing just for working sound and internet. Yeah, well, we're grateful to you because I don't think I'd have any clue what to do, and we really appreciate it. And it's hard work. And it's totally... they didn't teach you that in cantorial school. No, they didn't teach that. Zoom. I don't even know that Zoom existed when we were in cantorial rabbinical school. Well, maybe it did, but not quite in this context. Not for us. Not for worship leading. Never. Good Lord. Shabbat Shalom, everybody. So glad to be here with you today. And this week's Torah portion, which we'll talk about later, is Amor, which is all about the calendar and how to set aside sacred time. So thank you for setting aside. You could do anything on your Shabbat, but you're with us, and we're so grateful to be with you and to make Shabbat together, because really it takes us to do it, right? Like Shabbat really doesn't happen on its own unless the Jewish people keep it. And so that's why Ahad Ha'am said, more than the Jews have kept Shabbat, Shabbat has kept the Jews. As the opposite? Did I just get it? Did I say it wrong? It sounds good to me, Rabbi. You can... I learned something from Rabbi Hirsch. All you have to say is Rabbi Akiva said, and then nobody wants to question whether or not that was what was said or not. That's what I recall. Well, what I'm trying to say, whichever way you do it, is that that Shabbat keeps the Jews and Jews keep Shabbat, and it's reciprocal, right? Because by keeping Shabbat, we enforce our Jewish identity for all time, but by the same token, if we're not keeping Shabbat, it's like Shabbat's not happening. So thank you. That was a long-winded way of saying thank you for being with us, and we're looking forward to having a nice service with you this morning. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Rabbi. We're on page 172. I just realized we need to get flip books out for people. I don't know if you can do that, Rabbi. She's got this. Okay. Thank you. Sure. Page 172 in the flip books from the CCAR, from the Mishkan Tefillah. Okay, I'm on it. Oh, I just realized now we have YouTube and Facebook. Okay. And I Zoom. don't think I can post to YouTube. And Stream but Spot. I can post to Facebook.
page 174. God, you have given me a pure soul. Solo soul. That's right, a solo soul. Elohai Neshama. Let's give thanks to God for our souls. Elohai Neshama. Shenatata bi tevorahi. Elohai Neshama. Shenatata bi tevorahi. Ata verata. Ata yetzata. Ata nefachta bi. Elohai Neshama, Shenatata bi tevorahi. Elohai Neshama, Shenatata bi tevorahi. I just realized my piano is causing my computer to do strange things. Okay, let's see if that helps. We are on the Nisim B'chol Yom, page 175. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lesakvihi bina le'avchin ben yom v'ben la'ela. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam rokeach ivrim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokit kisufim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam rokar etz ha'amayim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamechim mitzadei kaver. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam al bisharumim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanotin leya'ef koach. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamavir shena me'enai utnuma me'afapai. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani b'tzelem Elohim. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani ben chorin. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'asani Yisrael. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer Yisrael bigvura. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam oter Yisrael b'tifara. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu la'asok b'divrei Torah. Amen. Page 180. Elu devarim she'en lahem shiur. Elu devarim she'en lahem shiur. Elu devarim she'en lahem shiur ve'elohem. Elu devarim she'en lahem shiur. Elu devarim she'en lahem shiur. Elu devarim she'en lahem shiur.
השכמת בית המדרש החרית והאבית, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, בהכנסת אורחים וביקור חולים, בהכנסת כלה ולוויית המת, בעיון תפילה, בעיון תפילה, באהבת שלום בין אדם לחברו, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, ואלו הם. ותלמוד תורה כנגד כולם, ותלמוד תורה כנגד כולם, ותלמוד תורה כנגד כולם, ותלמוד תורה כנגד כולם, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאין להם שיעור, ואלו הם. We continue together on page 183, Baruch She'amar. ברוך שאמר והיה עולם, ברוך הוא, ברוך עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך עוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב יראה, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו. Page 184. Page 184. Mizmor Shir Yom HaShabbat. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד
Gadlu. Ashrei Yoshvei V'Techa Yalelu Chasela. 185. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תהילה לדביר, ארומים אלוהי המלך, וברכה שמך לעולם ועד. בכל יום ובחכה, והללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלותיך עשיך. ועזוז נורתך יאמרו, וגדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו. חנון ברחום אדוני, ערב אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו. להודיע לפני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיר בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני אל כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. Page 188. Hallelujah. Hallelujah, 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 el bekocho, hallelujah, berki auzo, hallelujah, bigavo.
Hallelujah. Hallelujah, b'dei kashofar. Hallelujah, b'nevel v'chinor. Hallelujah, b'tof u'machol. Hallelujah, b'minim ve'ugam. Hallelujah, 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 b'tzir shalei teruah, kol anshama te'aleluya, kol anshama te'aleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Everyone, ya la la la, ya la la la, ya la la la, ya la la la, la la la, ya la la la, ya la la la. Hallelujah, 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 נשמת כל חי תברך את שמך. Chatzi Kaddish, page 194. יתקדל ויתקדש מרבה, ילמד יברח ירוטב ימליך מלכותה, בחייך ונוב יומך ובחיי לכל בית ישראל. בקרה בקרה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעל ועלמיה. יתברך וישתבח ויתבר ויתרומם ויתנשא ויתהרר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לאלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן ביעלמה ואמרו אמן. We rise for the Amidah, page 195. Page 195. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, yotzer or uvorei choshech, oseh shalom uvorei et hakol, hameir la'aretz v'aladarim aleha barachamim, uvtuvo mechadesh b'chol yom tamid ma'aseh v'reshit, ma rabu ma'asecha Adonai kulam b'chokhma asita malach ha'aretz kinyanecha, תתברך אדוני אלוהינו על שבח מעשה ידיך ועל מאורי אור שעשית יפארו חסרה. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני יוצר המאורות, creator of light, creator of love. Page 198, אהבה. אהבה רבה. אהבה רבה אהבתנו אדוני אלוהינו
עינינו ויאר עינינו בתורתך בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך במצוותיך יחל לבבינו לאהבה ולרע את שמך לא נבוש ולא ניכלם ולא ניכשל לעולם ועד קדשי קודשך הגדול והנורא פתחנו נגילה ונשמחה ונתגר ונשמחה בישועתך היי הלילה לה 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 בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאותיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותחות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמן. Emet, truth. Emet ויציב ויבוא וחביב ונורא ואדיר וטוב ויפה הדבר הזה הלב
Kamocha, page 204. Mi Kamocha Barim Adonai, mi Kamocha Nedar Bakodesh, Torah Tehilo Tosef Vele, Torah Tehilo Tosef Vele, Tosef Vele, mi Kamocha Barim Adonai, mi Kamocha Nedar Bakodesh, Torah Tehilo Tosef Vele, Torah Tehilo Tosef Vele, Tosef Vele, Malchus Sherach HaResha Shivko Gebulim, Veshimcha al Svataya, Yachad Kulam Hodu Veimlichu Ve'amru Adonai Yimloch Leolam Va'ed, Leolam Va'ed, mi Kamocha Barim Adonai, mi Kamocha Nedar Bakodesh, Torah Tehilo Tosef Vele, Torah Tehilo Tosef Vele, Tosef Vele. Tzur Yisrael, Koma Bezrat Yisrael, Uvdech Yiromecha Yehuda Yisrael, Kohalenu Adonai Tzvaot Shemo, Kedosh Yisrael, Baruch Atah Adonai, Gahal Yisrael. 205. The Amidah standing prayer. You can stand if you are able. Adonai Sefatai Tiftach, Adonai Sefatai Tiftach, Ofi Yagid Tehilatecha, Ofi Yagid Tehilatecha. Adonai Sefatai Tiftach, Adonai Sefatai Tiftach, Ufi Yagid Tehilatecha, Ufi Yagid Tehilatecha. Baruch Atah Adonai Eloheinu, Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני
מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה הכל אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חורים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשניה, פעמי כמוך בר גבורות, ומידו מלך מלך ממית, ומחייב ומצמיח ישועה, ונאמנתה להחיות הכל, ברוך אתה אדוני מחיה הכל. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך בקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אדיר אדירנו אדוני אדוננו, אדיר שמך בכל הארץ, ברוך כבוד אדוני ממקומו. אחד הוא אלוהינו, הוא אבינו מלכנו, הוא מושיענו והוא ישביענו, ברחמיו לעיני כל חי. אני אדוני אלוהיכם, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון דור ודור. הללויה. לטוב אדוני אגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Vishamru, page 210. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Be happy. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. מקרשי שבי שבת, העולם ישבעו ויתענגו בחשבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא
עונג שבת, ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת. זכר זכר למעשה בראשית שבת. זכר זכר למעשה בראשית שבת. ישמחו במלכותך שומרי שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ותהר ליבנו ותהר ליבנו ותהר ליבנו לעבדך באמת. ותהר ליבנו ותהר ליבנו ותהר ליבנו לעבדך באמת. ותהר ליבנו ותהר ליבנו ותהר ליבנו לך באמת. ותהר ליבנו ותהר ליבנו ותהר ליבנו לעבדך באמת. ותהר ליבנו ותהר ליבנו ותהר ליבנו לעבדך באמת. ותהר ליבנו ותהר ליבנו ותהר ליבנו לעבדך באמת. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. On this Shabbat day, as you graciously receive our prayers, help us to hear your call. Grant us enough health to fulfill our duties and the compassion we need to attend to others. Teach us humility that we may perceive our own faults, and grant us the wisdom to be forgiving of others. Give us courage to be true enough to our highest selves, and the charity to see the best in those around us. Give us patience enough not to become discouraged, hope enough to overcome all fears for the future, and faith enough to know your presence. O source of blessing, look with favor upon us. May our sufferings be acceptable to you. We praise you, Adonai, whom alone we serve in reverence. Baruch atah Adonai, she'otcha levadcha, b'yirah na'avod. You pause for silent prayer. שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום
שלום עלינו. הוא יעשה שלום עלינו. לא עושה שלום במרומה. הוא יעשה שלום עלינו. ועל כל ישראל ואמרו אמן. That was very beautiful, Cantor Dan. Thank you. A little Led Zeppelin this morning. Really creative brilliance, always, and just always amazed. We're going to continue with our Torah service on page 244, the Seder Kriyat HaTorah, where we will sing the blessings around teaching Torah, reading Torah. Ein kamocha. אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בקוטור ותור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. Adonai oz li'amo yiter, Adonai yivarech et amo v'shalom, Adonai yivarech et amo v'shalom. Ki mitzion tetzeh Torah, ki mitzion tetzeh Torah, urevar Adonai Yerushalayim, Baruch Shenatan Torah, Torah, Baruch Shenatan Torah, Torah, Le'amo Yisrael, Mikerushato, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol, Adonenu Kadosh Shemo. Lecha Adonai Yagedulav Yagevurav Yatif Teret V'hanetzach V'hamod. Kikol b'shamayim u'va'aretz, Kikol b'shamayim u'va'aretz, Lecha Adonai הממלכה והמתנשא לכל לראש. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים, העולם עומד. על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים, העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Rabbi. Everyone. Shabbat Shalom, Cantor Dan. Shabbat Shalom, all of you out there. So there's been a strange phenomenon with many things that we're learning and things that are different during this time. But one thing I've noticed that has never been so prevalent before is that people are losing track of days. I cannot tell you how many times I'm on a phone call and someone will say to me, is it Wednesday or Thursday today? Or I'll be talking to someone and they'll tell me how they just simply missed a meeting, a phone call, a Zoom call because they lost track of time. And so this week's Torah portion is especially pertinent to that. It is Amor, Parshat Amor, Leviticus chapters 21 through 24. And in this Torah portion, we have probably the very fullest account of the Jewish calendar and of the year.
And this calendar is not just simply looking at plots of time over a year. It really has spiritual significance and has a lot of significance to what is the kind of ebb and flow and the feel of time. And when are the times to do and when are the times to reflect, which is really a profound thing when you think about it, that right from the very creation of time, God set aside a day for reflection, and that in our emulation of God, of holy beings, we too started to set aside, just like God did, Shabbat for a day of self-reflection. This idea of reflecting and being self-reflective is right in the beginning of creation, and we also see it right with the very first human being. God asks Adam, Ayeka, where are you? When Adam is in the Garden of Eden, and God is not asking where he is physically. God is asking where he is mentally, spiritually, emotionally. What is his internal state? And so right from the very beginning, we see that this idea of like looking inside of ourselves is really a critical part of what it means to be human, but not just what it means to be human, what it means to emulate something holy, and what it means to think about who we are in the great expanse of time, who we are within our own society, who we are within our families, all of it. So the Jewish calendar also helps us to do this as well. Psalm 90 says, "So teach us to number our days, that we may apply our hearts unto wisdom." Teach us to number our days. Help us to understand how to do that. And Amor gives us guidance on how to do that by talking about all of the holidays. Amor contains 63 of the 613 mitzvot. 613 commandments are in the Torah, and this parasha contains 63 of them. So it's a pretty big and important parasha. And among them is, again, how to the laws of Shabbat and holy observance. We learn about the Jewish calendar, when to eat matzah, when to blow the shofar, and of course, we have our next holiday coming up, which is Shavuot. So we're in this time period where we are counting the days between Passover and Shavuot, and each holiday in Judaism has an agricultural observance built around it. So this particular one, we talk about, there's a harvest around this time when we get towards Shavuot, and it's also time of Matan Torah, when we have the biggest gift, the biggest possible of all of the fruits in the world, and that is that we receive Torah once again. And it talks about the time that it's loosely connected to when we would have been the Israelites at Mount Sinai getting Torah. So this is what's happening during this time. And if we think about that and we aim our thoughts towards that, we notice that it's springtime around us. It's a time when there's regrowth that is happening, and whether we're able to be outside and enjoying it or whether we're seeing it from windows, it's happening. And we are getting ourselves ready for the big kind of time of blooming and beauty. This right during this time when Torah comes back, when we have this idea that we receive that Torah. So how are you going to receive the Torah? How are you going to celebrate Shavuot and bring more Torah into your life, and to use that Torah to help organize your days? All of us who are here together on Shabbat, I've never felt the need more for Shabbat than now during these days when time we're experiencing time so differently. So Shabbat, again, is such a gift because it takes us out of whatever our week is and helps us to look back at it and to make a full stop and to reflect back on the rest of the week and to think forward for the rest of the next week and to really mark time and help to number our days. Abraham Joshua Heschel taught that Judaism teaches us to be attached to holiness in time and to be attached to sacred events. And this is how we build our sanctuaries. This is how we build our sanctuaries. They emerge from the magnificent stream of the year, he said, not from spaces, but from time. And so I encourage us to use this week's Torah portion thinking about how our time is organized as a Jewish people throughout all of history,
and going forward for in the future forever, think about the important things coming up in the calendar right now, including Shabbat and soon to be Shavuot, and let us take that into our own personal lives and help us to emulate this sacred cycle that helps connect us with each other and with the beginning of time through God. Psalm 90 again, teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom, that we gain wisdom and spiritual nourishment through this. Shabbat Shalom. Amen. We continue with our Torah reading. I'm going to share my screen, and I'm going to read the part about the calendar. So let's just chapter 23. Here, I'm going to share my screen with you. Here it is. The Torah Blessings can be, oh, here it is. Share. Sorry, I didn't really share it. Can't your dad, do you see it there? Yeah? Okay. So the Torah Blessings can be found on page 254. Before we read those, I'd like to, this is again, right before we're reading Torah is a traditional time to offer a mishaberach, a prayer for healing, and for so many people who are going through difficulties, both physically, spiritually, emotionally. I offer you a mishaberach, and I ask you to help me to say this mishaberach by holding all of those who need healing in your heart or saying them out loud. If you'd like to share a name, please do so right now, wherever you are. Mishaberach, Avotenu ve'imotenu, Abraham, Yitzchak, ve'Yaakov, Sabra, Rivka, Rachel, Leah, hu yivarech et hacholim. May God swiftly send us a healing of body and of spirit, and let us say, Amen. Torah Blessings are on page 254. Barechu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. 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 Vaydaber Adonai El Moshe Lemor. Daber El Bnei Yisrael V'amata Alehem B'odei Adonai Asher Tikra'u Otam Mikra'ei Kodesh Elohim Moadai Sheshet Yamim Te'aseh Melacha Uvayom HaShvi'i Shabbat Shabbaton Mikra Kodesh Kol Melacha Lo Tasu Shabbat Hi L'Adonai B'chol Moshpotechem Eile Moedei Adonai Mikra'ei Kodesh Asher Tikra'u Otam B'moadam B'chodesh Harishon B'arba'a Asar L'chodesh Ben Ha'arba'im Pesach L'Adonai U'b'chamisha Asar Yom L'chodesh Hazeh Chag Hamatot L'Adonai Shivat Yamim Matzot Tochelu B'yom Harishon Mikra Kodesh Yeh Lachem Kol melechet avodah lo ta'asu, v'hikravtem Yishel Adonai shivat yamim bayom hashvi'i mikra kodesh, kol melechet avodah lo ta'asu. Vayedaber Adonai el Moshe lemor, daber b'nei Yisrael v'amarta alehem, ki tavo'u el ha'aretz, asher ani noten lachem, uktartem et ketzira. The Havetem et Omer Reshit Ketzirchem El HaKohen Vehenif et HaOmer Lifnei Adonai Litzonechem Mimochorot HaShabbat Jenifenu HaKohen Va'asitem B'yom Hanifchem et HaOmer Keves Tamim Ben Shnato Le'ola L'Adonai. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. We continue with the closing service for the Torah.
It is on page 256 with Yahalalu et Shem Adonai. Yahalalu et Shem Adonai, ki niskar Shemo levado, Hodo al eretz b'shamayim, vayarem keren le'amo, tehilha lechol chasidav, even Israel am kerovo. Hallelujah, hallelujah. It's Chaim hi lemachazikim pa v'tom cheha mehushar derakeha dorchenom v'chol tivoteha shalom. Hashivenu Adonai elecha v'nashuva Chadesh, Chadesh Yameinu, Chadesh Yameinu kekedem. Page 282 for the Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוצר הארץ, ומושב עיקרו בשמיים ממעל, שכנתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו הנות, את מלכנו, את פסולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום מיישב אותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת עינות, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Our thoughts now turn to those who have departed from this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. If you are saying Kaddish for someone and you'd like to share their names aloud or in your hearts from wherever you are, please do so now. We rise as one community and we turn to page 294 for the Mourner's Kaddish. Yitkadal v'yitkadash shemei rabah. Amen. Ve'alma divrach yirteh ve'amlich malchuteh. V'chayechon v'yomechon v'chayedecho beit Yisrael. Ba'agala uvizman kari v'imru. Amen. Amen. Yehi shemei rabah mavrach le'olam almei almaya. Yitbarach v'yistabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yit'alev v'yithalal shemei d'kudasha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushvachata v'nechemata.
דאמירן בעלמא ואמרו אמן. Amen. יהי שלמה רבה מן שמיה לחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say amen. Amen. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו God, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Amen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Rabbi. Okay. Do we want a closing song, or are we just going to go to Kaddish? To the Kiddush. Do we want a closing song? Your choice. My choice? Let's go straight to the Kiddush. Well, we don't need to do a closing song, unless people really feel like it. Okay. Or maybe we could do the Kiddush, and then I'll think of something to play for the end. That sounds perfect. Okay. All right. I take requests. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל כי לעולם. ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. סברי. L'chaim. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. Shabbat Shalom, Pirkei Avon. B'tei Avon. Okay. So does anybody have a closing song that they want to hear? I haven't seen anybody make a request yet, but I'll take requests. Anybody? Okay. If not, then I pick. Shabbat Shalom. I am going to honor some requests. If you tune in for Havdalah tonight at 8 o'clock, I'm going to do Havdalah tonight, and I will do Masha Haya, Mordechai. I will. I've learned it.
Masha Haya Haya. And it's actually an amazing song. So thank you for recommending that. And tune in tonight at 8 o'clock for Havdalah. And afterwards, I'll sing Masha Haya Haya. And I'll do the Backstreet Boys Backstreet Bar Mitzvah Boys Adon Olam, and all the requests that we did, which happened after I started the final song. So tune in tonight. I will tune in. I want to hear that song that Mordechai's been asking for. Oh, he's been asking for weeks. And it's a Hasidish song by a rabbi, and there's a video of the rabbi singing it to his people over the phone, and they all erupt in this song, and they just instinctively knew it. It's kind of wild. It's a wild video. The Rebbe. Okay. Well, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. See you all tonight. See you all. I'll be watching Cantor Dan. That sounds awesome.